Cuando tus vecinos hacen ruido en otros lugares. Mira, mocoso, son las 3 de la mañana. ¡Apaga esa cosa! ¡Ay, Dios mío! ¡Policía! ¡Ah, véngase para acá! Espera, ¿y tú qué haces aquí? ¡Mira, animal, no ves que los vecinos están tratando de dormir, caballero! ¡En mi casita! ¿Acaso ese animal no duerme? ¡Ay, hijo, llama a la policía! Ah, por fin paz y tranquilo. ¿Pero qué? ¡Mamá, el policía está bailando! ¡Quédate aquí, yo me encargo! Por fin va a haber tranquilo. ¡Mamá!